Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Falur Rate Laek relata, dezenvolvimentu sustentável no seguransa nasionál labele alkansa bainhira sei iha violénsia hasoru feto no labarik feto iha sosiedade. Lia hirak ne'e Tenente Jenerál Falur Rate Laek hato'o, bainhira loke ofisialmente konferénsia ne'ebé organiza husi Institutu Defeza Nasionál, ho tema Prevensaun Violénsia Bazeia ba Jéneru, Estratéjia ba Dame, Seguransa no Igualdade Jéneru. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Falur Rate Laek hateten, tema kona-ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru la'ós tema sekundáriu iha ajenda defeza no seguransa nasionál, maibé sai tema sentrál, tanba dame duradoura, dezenvolvimentu sustentável no seguransa nasionál labele alkansa bainhira sei iha violénsia ne'ebé afeta, liuliu feto no labarik feto sira iha sosiedade. Falur afirma, F-FDTL kontinua komete an atu implementa kompromisu Timor-Leste iha ámbitu rezolusaun 1325 husi Konsellu Seguransa Nasoins Unidas, kona-ba feto, dame no seguransa. Kompromisu ne'e la limite de'it ba deklarasaun, maibé tradús ba asaun konkreta iha instituisaun militár laran. Nia fundamenta, esforsu prevensaun violénsia bazeia ba jéneru labele limita de'it iha instituisaun militár, maibé presiza envolve setór xave hotu iha dezenvolvimentu nasionál, atu partisipa feto timoroan sira bele sai realidade iha área hotu-hotu Estadu nian. A FALINTIL, Força de Defesa de Timor-Leste, tem procurado, de forma consciente e progressiva, dar corpo aos compromissos assumidos por Timor-Leste no âmbito da Resolução 1325 do Conselho de Segurança das Nações Unidas sobre Mulheres, Paz e Segurança. Este compromisso não se esgota em declaração de intenção. Traduz-se em ações concretas desenvolvidas no seio da instituição militar. Iha fatin hanesan Diretór Interinu Institutu Defeza Nasionál, Nuno Manuel de Andrade Curvelo Sarmento reforsa, siklu konferénsia ne'e tema iha rotina kurríkulu nian ba kada formasaun iha instituisaun de defeza nasionál, entaun tema ne'e la'ós formasaun espesífika ba membru militár feto de'it, maibé ba públiku. Diretór Interinu IDN realsa, prevensaun ba violénsia bazeia ba jéneru tenke sai prioridade iha esforsu atu hametin dame, seguransa no igualdade jéneru iha Timor-Leste. Violénsia bazeia ba jéneru la'ós de'it problema individuál ka familiár, maibé asuntu ne'ebé afeta dignidade umana, direitu fundamentál, estabilidade família, koezaun komunidade no ikus mai seguransa sosiedade. Em primeiro de tudo, tantu siklu konferénsia ne'e tama iha rotina kurríkulu ba kada formasaun iha Institutu Defeza Nasionál. Agora, ohin, ita propozitadamente, ita eskolla, ita hili tema kona-ba prevensaun da violénsia doméstika, ne'e mós halo parte, tantu knaar ba instituisaun, nu'udar edukasaun, instituisaun ne'ebé ke iha área de ensinu, hodi mós promove, hodi hatudu katak iha ne'e la'ós aprende de'it kestaun de defeza no seguransa, mas kestaun sira hanesan ne'e mós halo parte iha área de defeza e seguransa, bainhira ita tantu divulga, ita fó sai hanoin sira hanesan ne'e, é uma forma de contribuir para hodi tantu hametin pás no halakon violénsia doméstika ne'ebé ke iha ita-nia rai no fatin sira ne'ebé de'it. Ita-nia formasaun espesífiku ba ita-nia feto militár sira ka, ba ita-nia espesífiku. Entretantu, konferénsia ne'e hala'o ho partisipasaun husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, Komandante Komponente Navál, membru Parlamentu Nasionál, ofisiál jenerál sira, reprezentante instituisaun Estadu no servisu seguransa, parseiru nasionál no internasionál, akadémiku, estudante no konvidadu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Doris Pai, Televizaun Timor Post.